Ja sem v Radvorju vizo sobu dostała, że są dzieci so rozmawiali, ale ja nisem mogła rečeć. A v šuli smo najprej mieli ruštinu, ta je so zavedla, a to nismo celi tu ruštinu učić, to smo brali, da ćemo račo sapse učić, ale ne bi hotela žane materialije za učbu, žana šulska knjiga, nic. A to smo imeli pola Maxa Michalka, sapštinu, a tu je si po nekakve povedančko vymyslil, je to napisal, a s tými je on z nami dělal. A když jsme brali, to je vostudle, to je on zase nové napisal. Tam bychu další ze Šleskie a čízy z okolných jsou, například z Mirkova a ze Skelna. Mějachu ještě sapse rečacích starších, ale oni sami již nerečachu sapse. Většina nic.